Ech sinn d'Christy Welter an ech huelen iech haut mat a meng Heemechtsregioun, de Minett. Hei gesäit een d'Success Story vu Lëtzebuerg. Vun der Stolindustrie bis bei eng Wëssensgesellschaft, vun Dampfloks bis Urban Art. Meng éischt Statioun ass de Fond-de-Gras. Dat ass am Fong e Fräiliichtmusée ëm d'Stolindustrie, déi am Süde vu Lëtzebuerg am Ufank vum leschte Joerhonnert ganz grouss war. Hei treffen ech de Frédéric, dee sech ëm de Minett-Park Fond-de-Gras bekëmmert. Wat kann een dann alles esou hei gesinn esou? Ma wat, den Fond-de-Gras ass ganz bekannt fir seng zwee historesch Zich, d'Miersbunn déi ee kann nei huelen an den Train 1900 mat senge grouss Damplokomotiven. An hei um Site hu mer awer och ganz flott historesch Gebaier, wou mer heiansdo Ausstellungen dran hunn. D'Gare ass och historesch ganz, ganz flott. De Site vum Fond-de-Gras war am Fong eng wichteg Plaz, wou ganz vill Eisenerz aus Galerien erausgeholl ginn ass. Dat heescht, d'Minnen hei sinn awer zou? Nee, nee, et ass eng Galerie ass ass erëm opgemeet ginn, fir datt d'Leit kënnen eben do duerchfuere mat der Miniersbunn. Dobanne kritt een vun de Benevollen eng eng schéi Visite gemeet. Si hunn och vill Maschinnen, déi nach fonctionnéieren. Do kritt een wierklech eng richteg Impressioun, wéi et deemools war, wou d'Leit an der Galerie geschafft hunn. Mir maachen en Tour duerch de Fond-de-Gras. Mir gefält besonnesch déi al Epicerie. Wierklech e flotten Ausfluch an d'Vergaangenheet. Awer elo geet et direkt an d'Géigewaart zeréck. Ech fuere mam Zuch vun Nidderkuer duerch de Minett bis op de Site Belval. Do ass een direkt an enger anerer Welt. Vum Zuch aus sinn ech séier do. De ganze Quartier ass en ongewéinleche Mix aus al an nei. Mir sinn hei um Belval um Héichuewen A an ech muss scho soen, d'Gebaier si schonn immens impressionant. Et gesäit een dat Aalt vun der Stolindustrie an iergendwéi hunn ech awer en Zesummenhang domat, well meng Grousselteren a meng Urgrousselteren an der Stolindustrie hei zu Lëtzebuerg geschafft hunn. Natierlech hu mer hei och dat ganz Neit, zum Beispill hu mer d'Unilu hei an natierlech och d'Science Centeren. An doduercher ass eng Mëschung tëschent al an nei, déi immens schéin ausgesäit. Zuch a Busverbindungen si wierklech super hei. En plus ass den ëffentlechen Transport a ganz Lëtzebuerg gratis. Mee ech ginn elo mol zu Fouss matten an d'Natur. Um Lallenger Bierg gesi mir firwat de Minett och Red Rock oder Land vun der rouder Äerd heescht. Ech treffen hei de Gregory. Mäi Mountainbike Guide. Sou, ech gesinn du hues mer e Vëlo matbruecht, e Mountainbike. Wat kann een dann hei esou um Mountainbike maachen? De Red Rocks bitt am Fong eng Kuliss un, déi s de nëmmen hei fënns. An ech hoffen, dass ech dech haut wäert domadden impressionéieren. Mir hunn den Dagebaugebitt just hannendrun a mir fueren e bëssen derduerch an du gesäis dee roude Buedem esou virun. Dat ass duerch den héijen Eisenäerzgehalt, dee mer hei hunn an dat ass wierklech eppes unique au Luxembourg. Ech hoffen, dass ech der dat kann haut e bësse weisen. Ok. Do dat mol un, kuck mol ob et passt. Hei treffen Industriegeschicht an eng eenzegaarteg Planzewelt openeen. Dofir ass de Minett zënter 2020 UNESCO-Biosphärgebitt. Ech soe mengem sympathesche Guide Äddi a maache mech zu Fouss Richtung Esch. Als Kontrast zur Natur gesäit een hei iwwerall Graffiti an Urban Art. Esch huet en eegene coole Charme. Vill al Gebaier transforméiere sech a Konscht a Kulturhaiser. Aus al gëtt nei. Dat ass och d'Philosophie vum Be New Village mat sengem Upcycling Buttek. Eis lescht Statioun, de Pitcher, de Kultcafé vun Esch. Merci. No engem spannenden Dag am Süden brauch een dann och e gudden Ofschloss. Dowéinst kënnt een da fir de Patt a mäi Stammcafé, de Pitcher. De Minett huet esou vill ze bidden an dowéinst geet een Dag definitiv net duer. Dobäi kënnt nach, dat Esch an d'Regioun 2022 Kulturhaaptstad ass an dowéinst the place to be.